ukwona igiuka cia maendeleo chap chap, ukona antu marathigia gutonya o ndagika o ndagika, nika marathigia ikurira nuntu wa mchunjo. Na tungira antu waigua matina uguoya ri, ni marungamane na waigua ni kiama ta giki kia Jubilee, nuntu nikio famous thiini wa guku Meru, na nikenda twona nu arendeka ni antu maria engi. Kwogu ninkira muntu murume kamili, na uria gwitikana ni muntu murume, ni arungamane na Jubilee, nuntu Jubilee nio kiama kiria twitikitie nikio kia thirikari na nikio kiri thiini wa Mount Kenya, na kwogu muntu atibatie gukira. Ii. Ndiuga atiri, biama biu bionthe tugitega bi gatigati ka Jubilee, na nkona Jubilee no taka iu yumite nontu twatega chap chap i gatigati ka Jubilee, na bonthe be support Uhuru. Ntikwona taka biumba kureta threat ki Uhuru ruterere rwao, ruterere rwa Uhuru, nontu bonthe ndiona bonthe be mukono jwa Uhuru, na bonthe be support Uhuru. President no bo support ndene Kenya. Nontu ti muntu ukurungama na kiama kiawe, chap chap akuga inkwenda president. Bonthe bae support Uhuru, ruterere rwa Uhuru, na bonthe ni antu ba Uhuru. Guti threat nkwona benayo na biama biu bitithuki. Antu bacitarire mutongeria uria bakwenda, batare mutongeria uria na maendeleo, ti batagara gutega mutongeria muntu bwa mbecha. Biama bibingi kwija ndene ya Meru, tutikurega biija nontu Jubilee, ka antu bakwona jeka batitithirua akiku. Itukwenda biija kenda o muntu ang'anirwa ni aria ageeta kuthurwa na one akuthurwa na njira iria yerekene. Baatwi kiria tukwenda, baatwi uti kiama tukuthura ndene ya Meru. Iu ni gukuria democracy na twinthe tutubugi gukara kiamene kimwe. Antu baigwithaa bai biamene mwanya mwanya biria birio, indi biunga bi support Jubilee. Baatwi twina thina na tutina ndwaa na Jubilee, na itukwenda Jubilee. Indi kiria tukwenda, muntu nakare kiamene kiria akwona akathithirua aki nontu biama nabio ibiatwikire kibie na antu babio loyal baria batiumba kuringithua, na ibo bagekira. Nandi ri, na democracy gekura biamene biria iki gutuma wona antu bakithamira biamene bingi. Ndiuga Meru riethire na biama bibingi, muntu atonye kiamene kiria akwenda, nontu biama bibingi bitikumakania, indi tuthure mutongeria uria ugututethia. Ndene ya Kenya kwithirwa twina biama bibingi, nontu bwina bata sana, nontu biria tuthuraa, tuthuraa utongeria bubwea, na muntu no aume kiamene kia aete kiria kingi, na akathurwa atethia nthiguru yetu. Koguo nkwenda kuuga, biama bibingi bibia, na twoneni tukwona kinya kiri opposition ni utethie mono, nontu naria kwina opposition, kinya thirikari ni eretie utethia kuntu kukwingi naria kwina opposition. Na nontu bwa gitumi ki, ni nkwenda kuunga mukono biu biama. Ciathi iria twi nacio thaa iji, kwina ciria cieku mono, kwina Jubilee, kwina ingi iguciita Jam, twina ingi iguciita Kikari. Batu antu betu batu bati kuthithia atiri, tukeja ikurithanio biama bibi bionthe, lakini antu ba biama bibi birejira bingi bionthe, kiama kiria twi nakio, twi na kiama kia Jubilee gionka, gionka gio tigio tugwetie, biama bingi bionthe bikareta siasa, birete siasa itibugi. Ni parties iku ya ontu Maendeleo Chap Chap, PNU, ikainyiria Jubilee nontu karibu candidate bonthe ni baraure bathamira ciama bi ndogo ndogo. Batia Jubilee, na Jubilee nio thina iria inio ki Mount Kenya, ka Meru. Ni antu baba uciita Kikali, uti wina imani, nominations cikithwa ci free and fair. Nukwona muntu ni official kiama kia Jubilee ya Alhaji ka Muthuri, lakini outside ya candidate fulani. Kwou a candidate onthe bakilai baone uti fairness ikithirwa bamwe baita Chap Chap, bangi bathunguthira Jubilee, bi PNU. Inkwona nontu ibakwona uti fairness ikethira irio, ikio itumi ukwona bakithama bageta ciamene bi. Na kuu endi, ciama bibi kumira bi i threat ki Jubilee na au Mount Kenya. Biama bibingi ki Mount Kenya region, bitithira bi threat ki Jubilee, nontu kila muntu naiji naria agaikia kura yawe. Kwou, kinya antu kuthama kana baria bagwita biamene bingi, uti thina nontu kinya antu baritega maendeleo, ti muntu kana kiama. Twitega maendeleo, uria ugwitira wananchi ngugi, nwe tutega uria uitite ngugi, tukamenya uu naitite ngugi, na inya ethira akathama kana ethira atithama, nowe ukanenkerwa nyamu kura.